Hai guys, hari ini aku mau buat slime. Tapi ini cuma pakai Lifebuoy sama garam. Pegang. Ini udah aku kasih garam dikit. Dan ini kita kasih garam dikit ya. Ini kita kelilingin. Kita aduk sampai pegang, wadahnya pegang. Kita aduk sampai merata. Ini kita diam. Masuk ke dalam mau membaca juga nih. Dikit lagi, sekali lagi. Coba. Aduk. Ini udah mau jadi ya, tapi harus kita masukin di freezer 10 menit. Diam gini. Nah, ini udah jadi. Pegang, wadahnya pegang. Ini udah jadi ya. Nah, mudah kan? Oh, ini udah jadi, dia nggak nempel. Kita bersihin dulu, baru kita mainin. Enggak ya? Mantap. Kurang garam ya, ini kurang garam. Mana garamnya? Ini. Mana garamnya? Ambil. Kita tambah garamnya lagi. Kita pakai tangan. Kita cuma dikit ya. Iya. Dah. Pegang, tolong. Ini udah hampir jadi. Ini udah jadi, tapi kayak ada masih ada. Pegang. Apa mah? Oh my god, diem gak ih? Gimana jadi lengket dong? Oh my god. Ini kalau kita bayangin, sorry ayam, jadi ini pancake dulu ya. Apa ini baca? Pancake. Bijinya tahu. Bukan tahu. Durian. Hah? Durian. Dah, silakan dicoba.